Garda. Fáilteach in na fís an Ceardaíocht le glór na ghairdín. So go si blo go cúneal go más mana. Sin tionscnamh bhfuil am chuoibinge ná Beathadán Éan eile. Ach an ceann seo dintas cipingín úsáitir le 8 róte. Maicinn sib se siimplí gmaithimá, fan lom agus timide. Tastó, cipingín 8 róte, go ná glú nó gona glú, srang agus síolta. Chéad chéim, fáslám gona cipingín as tusa a gcuid lín I ddíreach mar seo trasna. Tá muid I gcearradh go mbeidh in nóin cipingín ngeang le fad go chipín a bheits leach imeacha le gcuiseáin. Maicinn sib chur mar glú éid an cipín agus is sin brúma síos ina cipingín eile. Gramó se seo I luach le chéile agus bei se brá láid idir sin. Trú cúpa númadó le triomú. Nis sin darna céim tá mu gáil cinná pátrúna leannacht. Tá mu gáil rudbe glú chuir chéantaíomh ó seo agus cipíne chud an nuas sin, ru céan ar tíobh seo. Ní gach spotaí beg go chorán. Nis maicinn sib chur mar ceann suasas an nuas ar a tíobh sin, nis a chéad céim eile, mu gáil spota glú chuir seo, ceann eile sin, ceann seo, ceann sin. Ach an tám seo tá mu chuir na cipingín gáil trasna na náit suas agus an nuas. Agus tá mu gáil an treo sin nó an patrún sin I leannacht go mbeidh an nóin cipingín ngeang. Nis a chuirde tá mu gáil an srang go úsáid le go mbeidh mu ná an Beathadán a chrucha ar chrán nó ar físa go sceach. An ballchas éis go bhfuair mise seo leidinge ná ionta an Beathadán ar híomh mar seo, chur fá písa an srang chur isteach idir an ná chipín na sinne atá I bhfear mar seo. Tarna rialta mar sin, agus sin ar a tíobh seo chuir muid an srang go isteach mar seo. Sin is éasca an tú ríist, maicinn sib go cheart go ngách sé isteach sin. Cleachta luga seo tógtha sé píosa, agus nó tá chuig an srang go stingí gáibach a tharntamach mar sin. As in is, maicinn sib ní bheith leidinge ach an rud céanna dhéanamh le na carnáil a chuile agus ar deile be mu gáil tríontáin mar seo gun srang ons go mbeidh nána cheangail sa lár. Nuair tá an cheirithíomh ceanglaí againn, chuid le chéile na srang an ar fad sa lár. Agus sin úsáid mhar seo, maicinn sib seo úsáid mhar, sin tá mbeidh geirí sníomach cheangailt, anas go gcuinneó sé na sranganna ar fad le chéile. Nu tá sé de luach chur le chéile go leis sníom, trúr muid amach tí mo an Beathadán Éan seo. Croch me sin ar físa go sceacha, agus tá síolta cura an na láram chomá. Maicinn sib ní tháinig céan na bé, ach éis cupúir a chláig teas má go dúcha. Tásún gur hainge an tionscnamh seo líbinge, bhfuil I gcísteach ar isteach be ceann eile. Slán go fóill.